ni amana Mo phasde no na hanjak tong. Mo phasde no na hanjak tong. so khapne takok te bukok song chini dofani tv mangpli nai tongnai rok ni bagoi hain hai blaine ka ba malang chajak nai chini tipra haste bo o koktoma hai ka ba mangpli rok nok je phajaga bo nani rok nugui man khana mai khana kaisa sang thaibo phaisok pajak blaine khairma sungsa mangpli nok no phunuk ni thangui tongo sung koktoma ni bisingte shawi man kha kila adi block be khobjak hai ka ba yalukma sal thang kami o kami o kaisa gotna gote mani blaine wana ma sungsa hai ka ba khairma sungsa de sasnai sung koktoma ni bisingte shawi man kha o yalukma kami ni salthang kami o kami ni no khoroksa Uttam Kumar Jomatia mungoi kedikma bosor romboi nukung khawoi sirai besa besa mangnai manui tonglai mani mai kene boni mi sakaba boni bihik Elina Chakma bobai bo hamjak laibi ne kaijak laibi nukung ba hamte te laibi ne khalaibi tongmani sing sawi manka 9 bosor haiborok nukung khalaimani oro bisingo chikon charai mangnai bo manlaika mai kene kedikma borok tonglai tongmani phiaba boni Uttam Kumar Jomatia ni bihik Elina Chakma bo atomsai khlaibai je tabok ni dino je cholai tongmani je mobile bai je cholaibai kasal ni borok rok bai je wrong number haike cholaibai bokha malaibai je tui khalai thangmani mai kene boni nukhongo bo thik gotna goteka sawimanka hathi barsa rombai unok ni kamajak mai kene bo media rogo phunu ya hnai tongphano phia batini lukorokno sanani bagoi ne jengna dofani tv ne rihor kha mai kne roni nukhongo jeng phai sok phaijak bom hai gotnang kha bom hai ke bothang kha aborokno takok boni bwsaino Uttam Kumar Jomate ne khuktai ne khana lainai mai kne che ke boni yagolo jeng tabok ani gandaboni rok asokjak nukhana bono Uttam Kumar Jomatia popara yalukma salthang kamini taisi ang samoni boni bihik ke Elina Chakma bo bai nukung khalaimani yagolo le nok mangpli numan kana chirai chikon borok malai jamani chala besa mamani phiaba hathi barsa kakha je nok ni nokhai thangmani aborok no detail jeng boni bwsaini khuktai ne khana laina inke sikang dara sagardi tabok jeng koktomne bisingti sawiman ka o nukhungni ne hakabani ne bihik je nok no haikaba bwsa butini yakarei thangmani abo tamani bangui thang abo kisa detail sagrodi bor nok ni nokhai thangman ke to kuno ang to sima to ang je bo nok ni nokhai thang pro angke ang alchoi ani thango alchoi phai ang bono nawa nuk phailia angke ang bwsarno singha biang thang singmani ani nani nawa thango hisaw bo bwsaro angke tamani bangai thangi ang call khail habono ge bo apro to receive khaili ano ge emne bo 11টা 12টা 57 bo receive khail ha boro mani ang omorpuro sagoila ha hi ano call back khayo mane bo dekhla reply bo no ro ano ang omorpuro sagoila hi bo whatsapp ano reply ro ge ang call whatsapp call khai mani receive khaya ge emne bo 1:30 dige bo haino toma hiwasa receive khayi line card khlaiman te aboni kete khlaili abana bornok ni nokhai thang pro mane nokhai thang mani taksuk jora busuk din no kai tong taksuk din thangnai sukubara thangmani tini baikhe aste 9 din kai tong hatini baikhe bo ke bo nokhai thanani sikangwa no ni nukhung kaisa bo mane kok banglai mani ba bulai mani toklai mani rok letre to chini nukhungo bulai mani toklai mani bo hai to koroi emne hasi khusi ke tonglai tongmala chung nge bo tasara chung bo thangpro batama bo khakha kai thangka bo tang silia ke bo thangnani sikango nang bono te de mai tongje oino sala bai mobile log bai mai ke sole bai tongoi bo bai thanggo mai ra kani ni bono puro brok roina rugma rok tere tongmono mobile bai samarok nang jana made ma hingke ang waisa alchoi tongpro ani machine nos tongoi ang phaila ha nogo hingke apro bo video calling khlai kok salai ma ang waisa ma phaijak bono apro koidin khana o nang nok phai bono video call nuk phai pro koidin ka khana thangmani ba emne bono ang nuk phaila ha
25 থেকে 20 দিন কানাই এসে বিসিং আং বন নুক ফাইলা আমা কে ব আপ্রকে ব হুও সবাই কক সাই মানিনো ani loge bai hinsang ke borni loge malang kan nong hinsang ka angke apro bo hono biang ni buka phonok de ke apro aproke phonok oi rol hana number ulai hi ke number nga ke boni oro mobile lo ke chiku ke save khlaijak mana bomong chiku ke save khlaijak ke mata angke ang taisa naitung naila ha angke aproke chiku ka mami hi kaisa save khlaijak ke mau asang nang ke ang bono hola ha block khlai delete khlai ra di hi hola angke bo aproke ne khaina hi ani busang no block bu khlai la delete bu khlai rol ha angke wo chalani number ke ta ang apro narang ha narang male angke naragui ang hapan call khlailia bosi jokhon dewa man samani ba delete bu khlaijak an busang se khlaimani ba ang haibung thongjang li angoi angbo try khlaijak li abono acha kani ni berai ni mane boyas ke busang na boni boyas engke to tabo 29 running cholei tongo boni jormo aadhar card ni mutabik engke do 1/1/2096 boni para ke 1996 boni para ayo boni date of birth ke boni para angke gonda sara tuisak mawa kani rong bobai sikla tonglai phara hamjak lai bi de kaija bobai sikla tonglai phara hamjak kaijak male maita ke tabok bo tonono saya ke thango ke or rai rok bo kuni bo thangpro le ni ni busa chikon tongnai rok bro le nago de ta ani busa chikon ke masa school thango okra ke nawo tongo tongmale ke bono hangke mai chai di hi bokhoroi dukha rohapo ke bo mai chai tong ha ke mai chai tong prong ke bo thangmani khobor ta ke sakang mai chai khobor ang kleno tamna seri ke bang bo hi hungjang mani busa bai sungjang mani nini basoina angri roina hi sapo bo hang sata chan nga bo o ka thang ni pro nung to mane sam khai tong tan ang to sam khai tong yo ke o tak berai tang ni bihik ni boni guardian rok no le no phone rok khai nai ke de bo nago de thang mana borobu ang loge bono try khlaila ha loge nang saho bail ha borok no ang 11 ta bisingo no ang je khnamani loge ang call khlaila ha ani boro ni guardian ke tama hi saho kana boni guardian nga ke ana saho mani যদি ইয়াং ফাইলে হাঁকে খবর মানাই হিসাব বানো হাঁকে যখন তো সারাই অঙ্কে বরক সগই জাগলি হাঁকে বরক বগু যত কল খাইবিল হাঁ বনি বাসই বে কল খাইলে বনি তাবক যত কল খাইবিল হাঁ খাই মানে বরন রিসিভ খাইয়া পো হাঁকে তাবক ইয়াতে সারা তঙ্গ কক সানা হি হু পব হাঁ হি সাতা বরক বো ওসং বব সাও তাই তো সাইয়া bo o nukhongni thangmani ya golo boni guardian to sikhana o nago kri kha na ke boro le phaine nai phe ka boni guardian do boni guardian hinga to phai nei phaya ano siring hoi tongo mane or jaga phaioi phari salainai haita kaha haya salainai or phagira di amake ring hoi tongo tabo hinga miawo hangke boano amake hoka nung kaha haya tebo salai phaya bu phaya amake ho ta nabo miawo hinga nung no sakamai pai kana am haita guardian buma amake sai tongo ano miawo ke tabo suk jorala borni guardian rok bo sai maina phuno bo soya kan ka tabo ni bihik elina sakma bo tabor jaga thang tong ko bono nung ja sai rok khai ne naikha ang thana verification intervention saklai kla thana wa roila ha bo thana bo kha killa thana wa ang am roila ha FIR roila ha FIR roi mani sal 7 tarikh hongkangke 5 tarikh FIR roila ha 7 tarikh hongkangke ano killa ni osi sala ha nini bureiba 3 ta wasi airport ni binai kawi Delhi wasi boni tawar mayo hisab bano osi sar Engke bon pore ke bote bobu mungsa sapi malia angbo mia thangi hile mia songi pil hapan mia bokono samalia ang nai tongo jogi sabu ke dara nini sondeha ke bo mai wan sok je ni buri je nok na nokai thangmani kubun chala bai de tei Delhi de thangka bo mai nang wan sok bo kubun chala bai ni thangkhana thangmale hapan bo bai hi detail samalia engke kaisa o je bumung age kok samani majak mani chiku hi samani ei bobai ani sondeha ke bobai nengkhana mane salapan local long ni baidang nai na chini ti para haste baire kubuni haste rong ni borok rok baidang ta thongja bo local ni tong yang nang ke trukolar ang che khlai de mani Haryana ni sim ke mano bono Haryana ni sim ke mata bono tabok suk jara bo nok ni nokai thangka mane nukhung ro tak sirai rok chikon tongjago bahai rok no ba no tak porjonto phone rok khaimani krina
bo tak pojo ta na phone bo khaima kare mungsa khaima kare মানে যে থাংমনি সিরিং সিরিং কথা মাহাইতা না je thangmani bo siring siring kuno nok digi bo sa hoya kho hi sawo yang digi bo kuno information kari kha nung tak to FIR dok khlaijak jodi FIR khlaibai aro police songno eba aro society tongnai dok phane jodi rondui le ni bori aro jaga bo se manjakha nung phaina phaisidi rohi call lo khaijak ang nung bono thangde nai phina jodi si bo ama ke call khlai ke thangai nai ne ang bono jesa hasal thangphane thangnai na jesa asal thangpon ang bono thangai nai ne মানে ব পাস ফাইলিয়া হনখাংকে phailiya ke to phailiya boni beparang nai hapana ang je phare sak ang bono chirasa khaini ta nai nai ব ফিরগই ফাইলা হনকে ব নং দগার খলগই রনা bo phirogoi phailang ka dogar khologoi rona ইনকে তাবক চিরাই চিরাই মাংনি নুগো ও চিরাই কে বমক অকরা বড অকরা bo okra ko Okra. ke ajek jomati abo ke ব পলে খাদে পরে bo class 3 bo porei tong ta bo চিরাই কে bo ke kg 1 na porei tong বন বমকে hamjak jomati abo ke বন সুংনাই সাকলানি নামা যে সময় নগনে নখাই থাঙ্গো আপ্রা নং নুগ রুগ দে ত Nugui tongo. আপ্রা সারি দেনা সালো দেনা দি পর্ব দে Sari yo. সারি দে দে না Hai phaya di para. দি পর্ব কে নং আপ্রা নগ তঙ্গু না Tongo. সাচং দে তং আপ্রা Sajang ko tongo. কে আপ্রা ব ড্রেস রক সুংwe আক্র গাড়ি বডি থা Gara betang ya auto betang ko. অথবা আপ্রা বনি গাড়ি ব বরক রক দে নং নক না ব সাচং Ba sajang ko tongo. kitabok ni nama to 8 din ka wi thang ka nok ne kama mane nang ni amana kare khata Katango. ke nang ni ama phaila ha ke nang mane ni ama tak je phajaga hasalo tong thong nang ni amana tabo mang phri ni bukhak tei bo nugoi tong ka ni amana phaiba ne bang nang tumai kok sana ni amana Ema phasya na na hanjak tong. ketai kharok sa bani thai thak bai bu kok sana kok ma hanam lena samayang na lukorok khanawi man khana busala kanai busa busa tak sele khaporona ni seng drup kok ma drup khosi pheba amusukene buri rok maya sara joto buri no saya jema hai character ngai no sabo naidi chikon chikon tabok borong no songsar hatete ke tonglai tomon acha dara sikangwa oma sapigra di nungke tama khlai tongmani ang ke tabo tractor chalok tong tong male nawon tong tractor chalogoi songsar songsar cholai tong tractor rok kono mate chalok lai songsar cholai lai tong mon ta mane asuk kudugma nung bo bai nukong khalai chirai manglai tomne mo mane bulai mani rok to korib lena bulai ma to krei to emne bisakal ha ko kisa salai mani ga pro bo buma par na rok thla thang ta kharai thang male ge bon pore te bisakal ate kuno bezal krei mane je nukong kamane waisa pan o waisa wani rok kisa masa hai kok rok salai bai kok banglai mani usuk siblena kisa masa kok to banglai agi to kok banglai pa ukhi bike kok banglai emne bisakal ha buno kuno kok banglai ya bai tabok dara nung tabok nini burai jodi si tabok bo phaipina inke nung accept khlainai sa hamlena accept khaina 100% accept khaina lukorok khanawi man khana tabuk suk joratei je pha bo hasal bo phane thang tong tong deli bo pha thang tong pia babo ni busai Uttam Kumar Jomate tak bo accept khlainai na phirawi phaikang ke karon sa chikon chikon tong bono sabo nai nai han abono yakai klang thangmani bilai na musangya nung je jagao thangdi Elina Chakma nung ni nukhungwa phirok phaidi ni busai tabuk joratei bo joleya kho nung phirawi phaikang ke hain hain accept bo khlainai hi bo sawi ni tongo nung jefa jaga thangtong phiaba nini live no wangsokdi nini chirai ro no wangsokdi nung tongwei si mai ke nukong hatete ke soloi le tomne phiaba nini maya amasuge kri sijakha busano bo mai ke ni yakai thangma nung buni kubun dofa bai thangwei nung bo mai ke tongne oro ke nung mai ma se de tuima nung yade bo ma haino nung musuk phiaba nung nugoi tongka ke nogo kifina ni nung chaitokdi abo lukorok jodi nung mai khlai kang ke lukorok bono no nakar glak je nai tongnai rno hain hai jotono no hambai ya golo ani ganda wa asokjak nokhana bon Uttam Kumar Jomate ni boni bai bo bai bo kisa sing kok salai nai nai bo mai ke thangkha tamani bang thangkha nokhungo problem ungjak wi de thangkha na jaite gusti rok bai
mokhang somlai bidi thangka aborok kisa boni bai bai cheng kok salai ke sikang bai ni bumung sagrad Ani bumung ke surja bhakti jamatiya. tabok je tui khar thangnai hai ka nok ni nokai thangnai bo ke ni tomokla Ani buai je kusu. ke bo nini nok bai tak oro bo nini tak buai jeng nok busuksa Chalya jeng hani nu holai ni tongo. ke nang ni buai jeng ni tongmung rok no nang age rogo mane wa sogui nai kan ke mane phlik phalak hai rok de nok bui rok bai mane kok sajak rok de nang nok bono ni buai jeng no Boto phataro nokhaya nok singo ni tongo mobile baile salaibo haino. Hindi rok salaibo borok ni jakma basa rok salaibo. Hindi samarok no kisa masa busibo busiwui tong phano borok salai tongo. Ke bui kok salai thane jengbo mungsa khaya ta tama bono jeng pressure rowani ba loge makhe ba jebai phano salai tonglaibo. Hai nogo saijeng chu tongani basa bwtui rok bo haino borok thung tongbai jawo ge bwsa rok si thung tongbai ke borok ta khe tongnai ba o haike no tongta borok kok salai tongmano ba tabok to bwsa mangni chikon chikon yakai klang thangjak tak to bufa saising si tepro bo bwsa je samung tang chajanai phiaba tak buma si thangpaijak hingka tak chirai no le bo saising nai thai ni rok yong isabe bo hai chirai rok no le nai kolmani rok bo hai naima to naiwi no tongo tama ke boni bo nukhung alka ani bo nukhung alka ge oro ba bo maija phorni o ang chaya jora phang tongna ang chai dong phoro bo ma chaya jora phang bo ano sainka hengke to ang charawo ang mai ma chaya kho hisaka hengke to charawo thang ai chaya phana ang bono berai tongwil ha ani oro hengke nung mai de masala hisung ke masaya kho hin bo sawo ke phaidi anoro hin ang khuri charai tong ro ta angke am haike no tong laibo tei mung sang yang ke borok bo haino asuk bo khlaiya mui rok na hai chawo angke jeng boro nawi no tong phaibo hai bo laija bai khana gadi bo khatna ni sikang bo ni tongmung rok le nang bum hai nuk tong bo thangna ni sikang ko mane tak tai sasnai oino chela rok bai kok salai tongo eba nok yakai thangsnai mahai rok boni chehara rok no nugule le nang sonde bom hai bo khana ni sikang le nang bom hai ke bono nuk am hai kuno bung ya phunu gya kok lo salai borok haino bwsai no kotoro thui chawi tongkha hengke bo nok ngati o thangai mami sungto tui phano salai tongo hingke bisir bag hindi rok kok salai bo salai male hindi bo ma bo hai cholti bo sabai sabo haike salai tongta hingke haike salai chrai tangni chrai o ba je sanai ba hindi rok bai phalogi ngei sabo o wansa rok bai phano logi ngei sabo sama ba ta ba hi tongta mono om ta haike kharui thangnai hi siata khaka maya boni sa chrai rok no yakawi kharui thangnai hi khaka maya ta tabok tepro dara saka je tabok bono call khaibe FIR khlaimani yagulo Delhi hai kaba Haryana wasi boni tabok location ma jagoi tongoi saw kini ne khoroksa boni bai hai kaba ni buai jigno bo chirai kunui bo tongma ba phirawi phaikan ke nang bono buai je isabe nang bono accept khaipinai tani khaya khanai ba boni no khongbo de khong boni chirai no le seba palai nai ba jong hai ge ase pase nai tong mano thik no bobishot le snawi ro ma yable jengbo bono ge boni buma buha bono ma khlai nai ta jengba ta bo hai ta khok hisabe chu ba chu ro mano asuk si hai theka ang phro hangka ke rang pucha kisa masa solok ro lai mano tong ma jora hangke jibo manai mai ke ri khang kang ke mai tu mai no tong khode bai tong khode buai je hai ke tong de hi singlang ke tong nai cha dika hi asuk si honglai mano daily to koisa no koi ni koi to ro cha ro lai me ya ge phaiwi bone bono kachang tong phailang thang asuk bkhano nisthur pap haike tawa soglang thang khlui ma khlaibo boni bsarok no bo palaibo moni sokhaye ni nai phailang thang okay belai hambai bai boni bai salai khe tai no khnawi man kana belai na dukho nangjak nango bo nang bai ke amale tipra haste to sung kabang man chini channel sara kabang ma social media bo nog nugui bo tongo je ma hai kene kise kene nukhung yakar laibai tei khalai thangmaro abo totally chini society bo belai ni chaya abo boi
kubuni society rok masa monai sina haini bagui no o mangpli jara nai tongnai lukorok no jotono no koinai ma hai je nukhung yakarui kubun chela kubun buri bai tui khalai marok no stop khaibai sidi abo society rok no belai no krak yapri sekhangke belai kheno chanai mai kene je nukhung yakai thangjaknai bo se birman sinai bo mai ke bwsamang ni no tabuk bo saichung lekha bo porai tongo abo one sokang ke onek no kothin haini bangui no mahai tongnai rok no chini society rok bo taisa krak khe chetona ma tonglaibai nai tei nini hoda hondi moyal hondi abo rok no jotono chetona khai ma tonglainai tei janja bwsa bwtui mai ke thangjak nai jera thangnai bahai rok no jotono chetona ma tongnai mai ke je chini society tei bo kanai tei boroni khuktui je borok no jwngjal nok khwnawi mankhana mai kheno chini dophani tv kaham hamya phunugo tei elina chakmano paithago chini mangpli ni bwkhaktui chung koinai nung dili o thangtung kubun jaga o thangtung phiaba nini bai song nini bangui dogar phiok sogui tongo nini bwsai song nini bwsarok jotono tangnono nasingjak nung jephah koroui phano oro thangkhana phiaba nung hampiwi hai nini nogo kifil phaipidi tei nini jibon kwtal khaiwi bobishot o kaham kwrwng khe tong thangnani bangui nung haini hai unukhungo phirok phaidi chungbo omono no koinai tei joto lukorok o chini mangpli nai tongnai no haini hai jotono no.